selle no, ajakirja saamislugu on seal ajakirjas endas kirjas, nii et lugege teksti ja ma tõesti tänan Natanielit, kes no, ütleme niimoodi, et ma punnisin talle vastu ja ma püüdsin talle tõestada risti ja põiki, miks see ei ole võimalik teha tervelt ajakirja Kaani teemal, kaasa, noh, ka need põhjendused on seal kõik ära toodud, aga ta on siis ikkagi täiesti erakordne isiksus, täiesti vapustav isiksus ja praeguse seisuga, kui see asi on sellisena valmis, ma üldse ei kahetse ja kuigi noh, neid eksirännakuid oli ka üsna palju vahepeal, et tegelikult see lõptulemus tundub võibolla väliselt lihtne, aga see, kuidas siin on jõutud, see ei ole sugugi lihtne. Siis nii, et ma tänan Natanielit, ma tänan Toivo Tammikut, keda siin täna kahjuks ei ole, ta on Prantsusmaal, aga kindlasti mõttes meiega. Nii et Toivo Tammik oli siis minu Eesti konsultant vastavalt Natanael Kaani soovile. Nii et tema siis soovitas, et ta nagu Toivo oli nagu tema usaldusisik Kaani asjus. Ja kuna see presentatsioon toimub siin Kumus praegu, siis juhiks tähelepanu ühele kirbukirjas viitele, mis on joone all, kuskil peaaegu loetamatu. Aga seal ajakirjas on üsna mitu hüpoteesi, ta algab hüpoteesiga ja seal teksti sees on ka mitmeid hüpoteese, üks hüpotees on ka viidetes. Ja see on siis nimelt selles, et kuna Kansase ülikooli professor John Gaunt nimetas Stephen Holli võibolla kaaselses arhitektuuris kõige kaanilikumaks arhitektiks, kes on kõige rohkem oma loomingus mõjutatud kaanist, siis minul hakkas kohe aju seda mööda tööle, et Stephen Hall on ju Kiasma autor Helsingis. Ja Kiasma on omakorda, mulle tundub, et Kumu arhitektuur natuke kuulub Kiasma koolkonda mõningates rakurssides. Ja siis mul on tunne, et võibolla Pekka Vabavoori on kuidagi Stephen Holli ja võibolla ka Kaani enda kaudu kodeerinud siia Kumu arhitektuuri neid samu printsiipe, Kaani printsiipe, eelkõige siis geomeetria, no ütleme, ringikujuline põhiplaan, siis selline kindlus arhitektuur. Väljaspoolt on nagu müür ja seestpoolt on üleni aken, täpselt nagu Escheriki maja. Ja siis muidugi igasugused akende programmi, akende valguse langemine kuskilt lae alt ja siin kõrged foajeed. Et võibolla siis see ei ole nii väga rumal mõte, et ka on mõjutanud ka kaudselt Kumu. Ja mida veel? Järgmises reedeses Sirbis ma kuulsin, tuleb ka Kaani teema, et siis ma loodan väga, et see ajakiri hakkab tööle. Et see on nagu kõige suurem rõõm, kui ta hakkaks tööle väga erinevatel tasanditel. Noh, näiteks järgmisel aastal on tulemas Kuressaare 450 ja kuuldavasti seal inimesed juba valmistuvad linna juubeliks ja neil on ka teatud ideed, mis on seotud kunstiga ja mulle tundus, et need ideed olid muidugi igavad. Et ma väga loodan, et kui nad seda ajakirja loevad, et neil tekivad uued ideed seoses Kaaniga järsku, sest Ameerikas see sama Gabor Kaani noh, mõttekaaslane, müstik filosoof andis mulle noh, käsu kätte, ma ei tea, kuidas seda sõnastada, aga ütles, et Eestis tuleb asutada Kaani muuseum ja kui seda tehakse, et siis temal on Kaani poolt kingitud üks tool, sellene raske tammepus, ma ei tea, mis mingist puidust tool, mille Kaan õpetas, et ta istus seal toolil ja õpetas. Ja et tema
käes on see tool, aga te ei kujuta ette, et see tool võiks jääda Ameerikasse, et Ameerikas ei osata kaani hinnata, noh, ütleme, laias ühiskonnas piisavalt tema arvates ja siis ta arvas, et see tool peaks tulema Eestisse, aga ainult sel juhul, kui on muusium või noh, mingi tuba või noh, ekspositsioon, mis on pühendatud kaanile, nii et võibolla selle uudise võiks öelda siis Kuressaare rahvale edasi. Siis ta võiks tööle hakata erialaselt, näiteks noorte peal, et seda teksti on praegu enne ilmumist testitud üsna paljude inimeste peal ja et ta oleks toimiks, no see on natuke utoopia, aga et ta toimiks sellistele nii algajatele kui ka edasijõudutele, et kui noored loevad, et siis järsku Eestis tulevikus tekib mõni kaani spetsialist, noh, võiks ju olla meil. Ja et see inspireeriks siis inimesi, siis ta võiks töötada Ameerika kunstiteadlaste peal, et kui kaani no, passis ei ole Eesti viisat aastast 1928, et see ei tähenda, et ta ei käinud siin tingimata, no, et ei saa niimoodi väga, väga pedantlikult otsustada, et kas Kuressaare loss võis mõjutada kaani või mitte. Et nii palju, kui ma läbi töötasin neid allikaid, siis tundus, et see on enesest mõistetav, et ta käis siin aastal 1928, minule Eesti kunsti teadmisele, aga ameeriklastele, et no, see ei ole enesest mõistetav ja nad hülgavad selle idee. Nii et võibolla siis selleks peavad erinevast kultuurikontekstist pärinevad kunsti teadmised uurima ühte ja sama teemat, et need erinevad andmed läbivad erinevaid filtreid erinevat muud. Et need andmed, mis ei läbi Ameerika kunstiteadlaste filtrit, need läbisid minu filtri. Ma omakorda, kui ma testin neid no, siin Eestis ja teiste peal, et siis tuleb nagu kinnitus, et see ongi nii. Ja ega siis midagi, et siin võikski üldiselt rääkima jääda, aha, et võibolla tänaksin neid põhilisi kaastöölisi või kaastöötajad, kes tegid kaastööd, siis Karl Taag Lige, noorem arhitektuuriteadlane, noorem kolleeg, kes kirjutas minu super artikli teemal arhitektide ja inseneride vahekord ja suhted ja need on siis Kaani ja komendanti kahe eestlase näite siis üsna pingestatud olnud. Ja kui ma 2006 läksin Saaremaale kuulama need esimese Kaani päevade teaduskonverentsi, siis ma no, lootsin sealt saada mingisugust noh, sellist pädevat kaasaegset teavet Kaani kohta, aga oli seal kõrval, kus seal oli üks ettekanne ka August Komendantist ja mul oli kõrva Ameerika kunstiteadlase selline seisukoht, et tegemist oli inimesega, kellel oli ikka väga halb iseloom. Ja see jäi nagu painama, et noh, mis mõttes halb iseloom, et kahekesi on teinud nii võimseid maju. Ja nüüd, kui te loete Karl Taagi artiklid sealt ajakirjast, siis tuleb välja hoopis teine perspektiiv või teine seletus asjale, et ka arhitektid, ka on muidugi eriti lähtus sellistest idealistikest, filosoofilistest vaadetest, aga insener ei saa endale lubada idealismi sellisel määral ja insener peab need asjad teostama. Ja siin on sisse kirjutatud noh, juba selline filosoofiline vastuolu, nii et me ei saa seda taandada mingi ühe või teise noh, inimese halvale iseloomule jutumärkides. Nii et see on nagu super artikkel, mille väga meeldis. Siis Ingrid Maalt-Villand, kes on tegelikult Eesti Kaani maaletooja jutumärkides juba alates 2005. või 2006. aastast
Ja tema on siis juba aastaid töötanud selle nimel, et teostada sellise utoopiline, näiliselt utoopiline idee, et Eesti riik võiks osta Kaani kontseptlaeva. Ja kuna see laeva jutt on läbinud Eesti meediat, aga noh, milline on siis need praegune seis kogu selle laevaostu plaanil, et seda saate lugeda ajakirjast. Ma väga loodan, et ajakirja hakkab tööle ka Eesti poliitikute jaoks ja et Eesti poliitikud enam pärast ajakirja ei ütle, et kes on Kaan või noh, et miks me peame tema laeva ostma või mis see laev üldse on, mis tähtsus sellel on. Et see on ka nagu üks tasand, milles see ajakirja võiks töötada. Ja super fotod Kuressaarest on siis Arne Maasikult, kes käis mitu treeti spetsiaalselt selle ajakirja ja spetsiaalselt pildistamas läbi Kaani filtri nii-öelda ja tegi siis nii pilvepiirilt eri kõrgustelt kui ka rohujuure tasandilt detaile, nii et üldvaate detailid, makro- ja mikrotasand, kõik on esindatud viimase päev kvaliteet. Ja siis kujundaja Martin Pedanik on võiks öelda absoluutse nägemisega, absoluutse kuulmisega kujundajana ja need vahetult enne ajakirja trükikohta minekut olid sellised öised konverentsid telefoni teel, et ikka see nüans veel timmida ja võt see nüans, nii et kõik sai korda lõpuks, et tõesti tänan, kas veel Andreast tänan, et Andreas julges aga sa minna Nathanieli ideega ja keda on jah, tagakaalem on kirjas jah. Nii et muidugi ma tänan kõiki neid ameeriklasi, kes on ka selle ajakirja sees kõik kirjas ja nii et ma usun, et see ajakiri tõestab seda, et tegelikult ei ole kõik päris ära läbi uuritud Kaani poolt ja me ei tea, mis, noh, seal on üsna palju tabu teemasid olnud läbi aegade, seoses külma sõjaga ja poliitiliste pingetega. Ja nüüd, kuna need 21. sajandil hakkavad üldse need külma sõja aegsed tabu teemad vaikselt pinnale ujuma ja noh, nagu kaotama oma aktuaalsust, noh, sellest teravust, et tänu sellele me saame adekvaatsema pildi ka kunsti ajaloost ja konkreetselt antud juhul siis Kaanist, nii et me ei tea, võibolla seal on veel mingid saladusi kuskil. Mis Louis I. Kahn.